Banywanyi ba televiziyo Isanganiro ndabahaye ikaze mu kiganiro ca Ntamungu Udakiza. Muri kino kiganiro ca kabiri ca Ntamungu Udakiza tugiye kuganira n'abanyamwuga bakoresha imbaho bagakora ibikinisho vy'abana. Muri kino kiganiro rero bagiye kuduha akaryo batubwire uko umwuga wabo ukorwa, akamaro ubafitiye n'akamo batera urundi rwaruka ngo bakure amaboko mu mpuzu. Tubakurikirane. Nko ku masoko yo ngaha mu Burundi ku vyerekeye ivyo abana bakinisha, hari ibikinisho vy'inkoho, vy'indege z'ingwano, vya birya bibugita birebire bita amaepe. Ivyo navyo atari ukwica abana no gutuma abana bakurana umutima rukoko ntaco bibamarira. Ico gituma twaciye twiyumvira rero gukora kubakorera ibintu bituma ubwonko bwabo butera imbere, bigatuma bakurana umutima wituze, umutima ushingiye ku buntu. Mu Burundi turakunze gusuzugura cane imyuga imwe nk'ibi dukora kubaza. Ino mu Burundi muri kaminuza utize ivy'ubuvuzi, utize ivy'amatungo, utize ivyo kubaka, turasuzugura cane iyindi myuga nk'izo, canke novuga nti ayandi ma passion. Ego kwiga ni vyiza, kuronka diplome ni vyiza mu buzima, mugabo diplome ntikubuze kuduza impano yawe. Diplome ntikubuze gutera imbere, kuko benshi turamaze kubona mu gihugu cacu araba benshi diplome ziboha, akavuga ngo ni umurisansiye, ngo ntashobora gukora iki n'iki n'iki, ngo ubwo buzi ngo nubwo abatizi. Aho no kwihenda cane. Kuba ndongoye ishirahamwe biriko birafasha urwaruka rutandukanye twahaye akazi, nabo aba jeune urwaruka biriko biratuma baha agaciro ivyo aha mu Burundi tudaha agaciro bisuzuguritse. Singora abavyeyi ngo mpisabuni ngo mpibi vyinshi ndabikura ngaha. No kuvuga rero ndabironka akarusho kanini ya gose muri mu buzima bwanje. Bayeho neza sinidoga, simeze nk'ababandi bavuga ngo twarabuze akazi ngo niki. Kandi nanje ndiyumvamo yuko mu minsi iri imbere nanje shaka kugira akandi kiwanje. Ibikoresho dukoresha ni imbaho. Ibikinisho vy'abana byose dukoresha biri mu mbaho. Hama turafise aba artiste, abahinyanyuzi niko novyita mu Kirundi, batandukanye. Hari abazi guhinyanyura imbaho, hakaba arazi no gucapa. Turafata urubaho tukaruha amaforoma ajanye n'igikinisho tuba dushatse gukora. Hama novuga nti umugwi umwe wahinyanyura imbaho bahejeje gukora, bagaca baha uwo wundi mugwi ubacapa. Turondera izimaze kuma neza, zitazogera kuma ngo zigirire nabi canke zikomeretse umwana, kuko ahanini ibintu vyose tubigira ku nyungu z'umwana. Tuca dutangura rero gukora, turahanagura neza nyarubaho, tukaraba yuko ata masonga yoba karisha ashobora kugirira nabi umwana. Hama mu nyuma tumaze kugira bivanye n'umwana, kuko hari igihe hari bimara iminsi 4-5,
hari n'ibindi bimara indwi zibiri zitatu. Kenshi ivyo tumaze indwi zibiri zitatu nibisaba gusigwa kugira ngo ntiduhave tubitanga hakirimwo bwa bumara bwokera bw'irangi kugira ngo umwana ntagire ingorane. Abana uko bagenda baratandukana mu myaka niko bakenera ivyo bakinisha bitandukanye. Nk'umwana akiri mutoyi ni ukuvuga kuva ku mezi nk'ane kuduga gushika ku myaka 3, ahanini akenera ivyo akinisha bimufasha gukoresha umubiri, gufata n'intoki, akata, akagirika, kumva yuko ashobora gukoresha ibihimba vyiwe vy'umubiri mu gukora ico kintu. Hama ikindi naco tugira turaba amabara. Urabona ko nk'iyi ifise couleur nyamukuru ryera, iyi kurikira ifise couleur nyamukuru vert citron, iyi ifise couleur nyamukuru jaune, iyi ifise couleur nyamukuru vert. Kuko burya amabara arafasha cyane ubwonko bw'umwana, arafasha cyane umwana kugira kugurura ubwonko kugira ngo nejo na hirya yejo ibintu vyinshi bishobore kumworohera kuja muri ubwo bwonko. Hama ku mwana yisumbuye naho ico turaba cyane dutangura kuja mu bintu vyo gutunganya ibintu, nko gukora ibintu by'urugo. Nico gituma twiyumviriye irya nzu y'ibipupe kugira ngo umwana abone yuko ashobora gutunganya, atangure kwiga buke buke gutunganya ivy'urugo ari umwana w'umukobwa. Ku mwana w'umuhungu naho kenshi turashimikira mu bintu bituma amenya gufatanganya ibintu akoresheje ubwenge, agateba agatora urutonde rw'ibintu. Amahasa barankoreye intebe ijanye n'amahasa, no kuvuga yicarako abana babiri. Hanyuma ku bicapo barakubaza ibicapo ushaka bivanye n'ico ushaka kwigisha umwana. Baranshiriye ko ibicapo nifuza. Ikindi naco barabashirirako ibiharuro, barabashirirako indome kugira umwana azarabibona, naho yoba akiri muto azarabibona, nihagera ko atera imbere avyige bizomworohera cane kwiga. Ni nka kurya natwe ico umaze kubona kirakorohera gufata, kirakorohera kuja mu mutwe. Ikintu ca mbere novuga bomenya uri umuvyeyi, ubwonko bw'umwana nta giciro bufise. Ugomba kuba umwana wawe atera imbere, akagira kazoza, akaba umwana w'umunyamahoro, umwana atuje ameze neza, ubitangurira akiri muto. Kuko kenshi ababinonose baratubwira yuko ubuntu bw'umwana utashoboye kubumuha mu myaka 5 ya mbere 6, inyuma yaho hari igihe usanga ugiye kugorora igiti cyamaze gukura kitakigororoka. Igikinisho c'umwana burya naho tutita igikinisho, nuvuga nti ni igikoresho gikabura ubwenge bw'abana. Tuvuge nk'akaga bayita ni imvubu. Umwana nuvuga nti atarashikira ikiyaga Tanganyika canke adafise internet, atarabona imvubu, umuhaye agakinisho nkaka akabona imvubu, ari ahantu bikabura ubwenge bwiwe. Ahi Bujumbura ntabakunda kuzizana, tuca biba ngombwa rero yuko tugenda ruguru tukabisatuza. Hama tumaze kubisatuza bikaboneka, navyo bica bisubira kutugora ukuntu bishika ngahi Bujumbura, kuko biragoye, bisaba uburyo, amategeko, bisaba impapuro nyinshi. Uca usanga rero
wa mwana w'umurundi twashaka yuko aronka ico akinisha vyoroshe bitwaye uburyo buke, kugaca usanga rero biragoye kishize umuntu agikoze agifise ubugi kugwa amahera ameze nk'ayisununuye gatoyi. Mugabo yaba nk'ivyonye vyoroshe ko ivyo bidushikira, wosanga umwana w'umurundi ico kintu ashobora kukironka ku mafaranga make cyane. Abana b'u Burundi nabo nyene bagaheza bagakarisha ubwenge bwabo hakiri kare. Mu kibano gitangura iyi projet bose nta numwe yavyumva. Baravuga bati uriko turagura amabuye, uriko ukora ibikinisho by'abana mu mbaho. Benshi babona umengo nihenze. Benshi bambwira bati none wihebuye gushikaho uja gukora ibitajanye n'ivyo wize. Abavyeyi kenshi b'abarundi wanashaka novuga nti no muri Afrika turakunze guhimiriza abana gukora nk'ivyo twebwe twakoze, gukunda ivyo twebwe dukunda. Umwana wasanga yikundira gutera umupira, abavyeyi bakabimubuza kumubwira ati gutera umupira nco bizokumarira mu buzima. Umwana akunda kujisha, yava ku ishure agatangwa kujisha utuntu twe batangwa kumubwira uwo mwuga ntukiza. Mu bisanzwe nta mwuga udakiza. Ikiri mu muntu nico kizomuteza imbere. Ico umwana akunda, ico umwana w'umujene akunda nico kizomuteza imbere.